Tēnā koutou katoa. Ko Te Atatū taku ingoa. Nō te penapena pūtea o Aotearoa. Whakaarongia te āhua o ō nama katoa. Ngā moni katoa āu hei penapena māu ki ō nama. Ka mārama ana te takoto, kua kite koe me pēhea e taea ai te utu. Ko ngā nama nui i te tuatahi. Nā te mea he nui te tāke, titiro atu ki ētahi atu o ngā nama. Tēnā pea ka taea te whakaiti iho i tēnei wā tonu. Kaua e tahuri ki te tuhi atu nama kē, nama hou. I a koe e whakapakari ana ki te whakatikatika i ēnei nama i tēnei wā. Tirohia ngā kōrero a te Penapena Pūtea Āwhina i www familybudgeting dot org dot nz. Waea mai ki a mātou.